Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nĩwe twĩthĩwa nake nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta Kavindu kũkũlya mũvĩa wa ũseseei wongele ũseseei kauntinĩ ya Masaku. Mũyumbe Caleb Mule kũkũlya ngavana wa Masaku na ndongoi ithũkũme na kĩthito kũete mwene nthĩ maendeeo. Aĩthi Mũtha Kitui kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ala meyovete na mĩio ya kaũ. Na seneta wa Kiambu kwathana kũete mũtalatala wa koti wa kũthĩnĩkĩa makoani ma ũthũkũmi wa silikalĩ. Vilingi wa maũvoo. Maũvoo kwa ũliku. Seneta wa kaunti ya Masaku Mawandu, Agnes Kavindu, nĩwenda mũvĩa wa ũseseei kwongela vinya matambya ma kũĩkĩĩthya mũuo kauntinĩ ya Masaku. Kavindu aineenea misanĩ ĩmwe ya mathiko kanisanĩ wa Saint George's kũya Katuanya Matũngũlũ, aweta kana ũvungũlu wa mũuo nĩwĩkathĩĩe mũno kauntinĩ ya Masaku, na mũno isionĩ sya Yatta, vala waweta kana ene nthĩ mevenwa malĩ yoo kũawa na kũũmĩw'a nĩ nzangili ila syĩthĩaa na mĩio myathe ya mavuti, na silikalĩ nĩyaĩlĩte ũkunĩkĩla syĩko ithi kĩ-nthĩnĩ. Yu amwenda minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, aĩkĩĩthye kana isese sya volisi ila ikwamĩte kĩ-ũthũkũmi isionĩ sya Masaku nĩsyaĩla na kũtethya mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Seneta wa kaunti ya Masaku, Agnes Kavindu, emenda maovisa ma volisi vamwe na maovisa ala angĩ me ungu wa mũvĩa wa ũseseei kauntinĩ ya Masaku maĩkĩĩthye kana nĩmekĩe ũkunĩkĩli mwĩanu ĩũlũ wa nzangili ila syĩthĩĩtwe inyamasya ene nthĩ. Aitete kana amwe methĩĩtwe mayũyaa na ngũa kana uniform ya volisi, na angĩ kũtũmĩa mĩio ya volisi kana mĩio myathe ya kaũ kũnyamasya ene nthĩ. Nĩenda ũneena na Ministry ya Interior, Kindiki, vamwe na County Commissioner, Masaku County. Kĩsio kitũ kya Yatta kĩna thĩna mwingĩ mũno vyũ wa ngũlĩ ila iũlika masokonĩ na kũvena andũ wisi wa mapavu. Meũya na pastola mũthenya keteme, na angĩ metw'ĩka kwanza methi mekĩĩte o ma uniform ma polisi. Kwoou nĩngũkũlya County Commissioner na mũnini wake na onthe ala me ungu wake masisye ũndũ wa ũsũvĩo wa security nthĩnĩ wa kĩsio kitũ kya Masaku County. Kĩĩ aweta mũno kĩkathĩte isionĩ sya Yatta kana nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Yatta, vala wamwenda minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ aĩkĩĩthye kana isese sya volisi ila itethĩĩtwe iteũthũkũma nĩsyasyokie ũthũkũmi wasyo, kwĩthĩwa syĩkĩtwe katĩkatĩ wa ene nthĩ kũmatethya, ateo syĩthĩĩtwe iteũthũkũma isionĩ sya Yatta na kũndũ kũngĩ kaũndĩnĩ ya Masaku. Na ndikũlya Mheshimiwa CS Kindiki, tafadhali, kuna police posts zilikuwa pale Kamangu Market na pale Kamau, kambi ya ndege na Kasua Ngome Market na Kisiki. Those police posts should be operating fully with police in charge, ndio waweze kucurb ile insecurity iko pale, na mkifanya hivyo mtakuwa mmetusaidia sana. Mmeona watu wetu juzi wakiandamana kwa sababu ya insecurity. We should not have insecurity in this country, kwa sababu tuko na polisi wa kutosha na tunahitaji msaada wenu ili watu wa Kenya waweze kuishi na kufanya biashara zao kwa amani. Stand firm in my faith. Nenda mwĩkĩe mũuo nthĩnĩ wa mataũni asu, na ti asu me moka, ala angĩ onthe, nĩ kana andũ maitũ matethye biashara syoo kwĩ na mũuo. O ta ũu, nĩwaweta kana nũkũendeea na ũthũkũma wĩa wake na kũkunĩkĩla mũno mathĩna ala mekũmbĩlĩte kaũndĩ ya Masaku. Vaa enda silikalĩ ya kaũndĩ ya Masaku ĩmanthe mĩtalatala ya kũmaĩva athũkũmi isionĩ sya andũ ala matetheeasya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti. Aiweta kana maĩlĩte kũũngamĩw'a ũthũkũmi woo mate aĩve ndĩvi kana makoani ma tene. Ta Senate, nĩtũnanengiwe funds ya kwĩka oversight. Tũnengaa oversight ve na fund. Lakini yu nĩtũnengiwe o fund nini ya kwĩka oversight. Kwoou nĩngũka kĩsionĩ, nũkũmanya kĩla kĩkĩtwe na kĩla kĩtekĩtwe, nĩ kana tũatĩĩe. Saint Mary's kuma ĩvinda ya Mũtũa, neemĩlĩli maandũĩa mbesa syoo ila mataĩvĩtwe. Na yu nĩnĩsĩ kwĩ ma CHPs maũngamiw'e wĩa kana mareplacewa, na they should not be replaced before they are paid their dues. Na nĩngũlya ovisi wa ngavana, andũ asu maĩve mbesa syoo syonthe complete nĩ kana mareplacewe ĩndĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ, Caleb Mule, nĩwakũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mũwandu Wavinya Ndeti, na maovisa onthe silikalĩnĩ ĩno mathũkũme kwa ene nthĩ vate kĩkono na kwa kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmavikĩwa nĩ maendeeo isionĩ syonthe. Ĩngĩ, Caleb nĩwakũlya atongoi onthe makwatane vamwe kĩeleelonĩ kya kũete maendeeo Ũkamba. Aneena ĩvindanĩ yĩla wavika sukulunĩ wa Konza Primary, ũla wĩ Kalama, kaũntĩnĩ ya Masakũ, ĩsesonĩ ya kwaa forms sya bursary. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ amemba ma mbunge ala menda silikalĩ ya Masakũ ĩthĩnĩkĩe mũno maũndũ ũiitinĩ sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5. Daniel Mwongela nũtũmbanĩsye ripoti. Twĩ vamwe, now'o tũtonya ũsoa nthia tĩkenũkya. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watwaĩĩsye ya kwaa form sya kusũsya bursary yĩla yalika mũthenyanĩ wa kelĩ kwĩ ũmũnthĩ. Nĩwakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na athũkũmi onthe ma silikalĩ ĩno kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi woo nĩwaĩla na mwene nthĩ kũunĩka. Na nauliza hata county government iangalie pia, tusaidiane kwa hii miradi ya kupea wanafunzi bursary. Kama budget ilikuwa milioni 3, tupatie wao milioni 3. Zangu ni milioni 71, nawapatia hizo 71. Nasikia ma MCA wanateta hapa na pale, wanasema mara 700, mara umeongeza kidogo 1.1, mara sasa 2 million. Wote walitoa 3 million wakapitisha pale bunge. Kwa hivyo wapatia wananchi 3 million shillings za bursary ili tusaidie wanafunzi wetu kusoma. Ũingĩ nĩwakũlya ene nthĩ maikese kwĩtĩkĩla kũtũmĩwa naĩ nĩ angangany'a ala matonya ũlikĩla walany'o ũsu wa kũnengane bursary. Na vile nilikuwa nimesema, bursaries za Mheshimiwa Caleb, sasa tumepata 71 million shillings zile tunapeana the entire constituency. 71 million up from 40 million. Si mheshimiwa amejaribu sana? Na alafu ile maendeleo ingine ya mheshimiwa kama mashule, mashule yote yale ya primary na secondary school tunataka kuimprove. Zilikuwa zimeachiliwa kwa muda mrefu, zinakaa very dilapidated, na mheshimiwa amekuja. Nataka kuimprove na kurenovate zote zikae kama academy. Ũneeni wake ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩwakwata mbau nĩ ma MCA ala me vamwe nake, ala mendaa maũndũ ma ũiiti malũngwe, maiweta kana ene nthĩ nĩmethĩĩtwe mainyamaa mũno matambũka sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5, na mũno mũno ala maasya ĩ ndomo. Kethwa gavana ĩtamũnenga myei 7 ya ũseũvya sirikali, tumesema hiyo mochari tutapeana 14 days, twende tuingie kule tujue nini imefungiwa kule. Masakũ, andũ mekilye makw'a Masakũ matwawa Kathiani. Andũ ma accident, mavalũka na mĩtokaa metwawa kũya Kathiani. Hiyo ni haki kweli? Wathi ũvika sivitalĩ, wĩthĩa sivitalĩ ndĩna ndawa. Wathi ũvika ũkwĩ ũmburoko endee ku sivitalĩ, wĩwanengane kĩĩ nĩ kenda ũnewe kĩya. Hiyo ni haki kweli? Na yu ĩ, nyie ko ngũneenea ngavana, ngavana ko ũthũkũmaa sivitalĩ. Kwĩ athũkũmi ala mathũkũmaa sivitalĩ. Kwa hivyo watu wake wa gavana wamwambie ukweli. Nĩmwĩe ekale nthĩ na athũkũmi make nũndũ maũmũtavya ukweli. Sivitalĩ ti vandũ va ũvũĩa ngũĩ. Na vai mũndũ ũkũkita na mũndũ. Kĩla kĩvo twenda ma MCA na maitũ nĩtwaanĩkie. Nĩmũngwatya? Na waneena ta MCA ndwĩwa ĩ, ũevũa ngavana, tyo mĩtandaonĩ, ũevũa nganya, ũevũa nganya. Yo ĩ, milioni 10 inatheleile va? Ndyaĩle ũthũkũma. Na wĩa wa MCA ti kũteta. Wĩa wa MCA ti kũweta ũndũ maũndũ mavyaa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Konza Primary, kauntinĩ ya Masakũ. Aĩthi ma ndĩthya ya indo kĩsionĩ kya Tũlĩmanĩ Mũtha Kĩtui kya Ĩtheo nĩmaweta kana mena wia mũnene wa kũvithũkĩwa kwa kĩla maweta aĩthi ma ngamĩle ala me kĩthekanĩ kĩu nĩmeyovete na mĩio myai ya kaũ ĩla nĩ mũisyo kwa ũseseei woo. Maineena na andĩki ma maũvoo, aĩthi asu nĩmaweta ĩtina wa kũkũna livoti, maovisaa ma volisi mayĩthĩĩtwe mayosa matambya ma mĩtũkĩ na kũmekĩa wia yĩla maendee na ndĩthya. Ũũ wĩũka ĩtina wa kansala wa tene wa wodi ya Kĩthumula kwa Mũtonga, Peter Kalungu, kũtũla mũtĩ maovisaa ma volisi kuma Mũtha kwa kũlekeleelya kũsyĩmana na nzangili ila inasembete na ndĩthya ya ng'ombe vamwe na mũĩthi kĩsionĩ kĩu. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Aĩthi ma indo kĩthekanĩ kya Tũlĩmanĩ kĩla kĩ Mũtha Kĩtui kya Ĩtheo vaa kauntinĩ ya Kitui mena wia mũnene yĩla maendee na ndĩthya syoo kumana na kĩla maweta kana aĩthi ma ngamĩle ala me kĩthekanĩ kĩu nĩmeyovete na mĩio myai ya kaũ na ĩla maweta ta yĩendee na kũmekĩa wia. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana methĩĩtwe mateũkwata ũsũngĩo ĩtina wa kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtha kũkony'a aĩthi asu ma ngamĩle. Asimani mathĩna ala maingĩ nĩ kũng'ea andũ na kũaa andũ o maũndũ elĩ. Nũndũ nĩmakitye mũndũ na syĩndũ syake, nĩmosa i syĩndũ, nĩmaĩ nasyo, ng'ombe, mbũi, mang'oi, malũnga, kĩla kĩndũ kya mbaa indo. Alafu then, makũaa mwene, no ũu wĩ w'oka. So kĩla ndonya ũkũlya, ethĩwa silikalĩ nĩsindĩtwe nĩ kumya Asumali vaa, vatonyeka ĩtũnenge mavuti tĩyumĩsye Asumali, nũndũ Akamba nĩmakwĩsa ũthelela vaa. Ũũ wĩũka ĩtina wa mũĩthi ũmwe kwaa kwa kavinda vamwe na ndĩthya ya indo, na vala vanesie kwosa matalyo ma mwĩĩ wa mũndũ kĩthekanĩ kĩu, na ũla meũsilya nĩwĩthĩa wĩ wa mũnyanyae ũsu woo, kĩĩ kĩyothothea wia katĩ woo. Ũtaethi, ngalĩko ya Mũtha wa Ĩtheo, Tũlĩma, twĩthĩĩtwe tũthĩnw'a nĩ ethi aa ma mbaĩ ya Kĩsomali mũno, na manzĩo tũthĩnĩ kuma tene. Na twĩthĩĩtwe tũisumbũana namo, na serikali ndĩkwenda ũtũtetheesye mbee wa vu, na ndĩtũtetheesye mũno. Kwoou tũkũlasya woni kwa serikali nene na nditi, matũngĩanĩe woni woo, na makũka matũondoe andũ aa va kĩthekanĩ. Kĩtheka kĩĩ nĩ kitũ, nĩ kya Kamba, na nĩmalĩile nakyo vyũ. Na nĩmotũngĩe indo, na twamakũlĩlya motũũa, motũng'ela, motũũva kĩthekanĩ, tũlika nĩ mbiti. Kwoou tũkũlasya serikali nene na nditi ĩtũtetheesye kumya andũ ano vano kwitũ, tĩtw'e nĩ itheka sitũ. Ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya mwĩthi ũsu ũendee, kansala wa tene wa wodi ya Kĩthumula kwa Mũtonga Peter Kalungu, na ũla wĩthĩĩtwe ena ndĩthya kĩthekanĩ kĩu, nũnatũlile mũtĩ maovisa ma ũseseei kwa kũlea kwosa matambya ma mĩtũkĩ ĩtina wa kũkũna livoti aasya mũthũkũmi wake vamwe na ndĩthya ya indo. Eiweta kana maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Mũtha mayamũtetheesya kũmanza ndĩthya yake vamwe na mũthũkũmi ũsu, na ũla ũkwĩsilw'a kwĩthĩa matalyo ma mwĩĩ ala manosiwe kĩthekanĩ kĩu matonya kwĩthĩa me ma mwĩĩ wake. Asumali methĩawa makuĩte tũvyũ, kĩla kĩndũ matatia, makakua lungu na ivanga. Then, ĩla mavanga kwĩka ũndũ mũthũku nĩmethĩawa na mavuti. Mavuti methĩawa kĩthekanĩ, vai kĩla kyengo, kwanza ũndũ mawetaa masya, vai kĩla kyengo kya ngamĩla kĩte ĩvuti. Yeah. Kaũ wa Asomali na Akamba. Lakini Mũsomali ũsu ũthĩnasya andũ kũno, na nũndũ tũmwĩsĩ, twenda kũkũlya serikali kwĩsĩla vala ve county commander, mũnene wa DCIO Kitui, makwate mũndũ ũsu nũndũ nĩtwanenganie masyĩtwa na nĩmamwĩsĩ. Ũvungũlu wa mũuo Mũtha wĩthĩĩtwe kĩtau kĩnene kwa aĩthi na aĩmi, na mũno ĩla mavĩtũkana na aĩthi ma ngamĩle na ala maendee na ndĩthya syoo kĩthekanĩ kĩu. Nĩkwĩthĩa polisi mo mwene nĩtwakũnie ripoti, na polisi ya vaa pano mwene ndyaeka kĩndũ o na kĩmwe. Ithyĩ tũnamanthaa ng'ombe twĩ ithyoka kĩthekanĩ, o twĩ vaa ve OCS mbaka ĩla county commander watũnenganie vala ve ovisi wa DCIO. Again, nĩtũũsanĩw'a, yĩ, Asomali nĩmo me value mbee waitũ ithyĩ kũũ, na ithyĩ twĩ kũũ nĩkw'o kwitũ. Kwoou tũũkũlya serikali ĩende. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mbunge ya Senate yauma ũthũmũonĩ mwai ũũ ũkĩte wa kelĩ nĩvatonyeka ĩkethĩwa na kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũtanany'a kaũ ũla ũendee katĩkatĩ wa ovisi wa mũsumbĩ na mũvĩa wa ũsili wa makoani. Seneta wa Kiambu Karugo wa Thagwa eweta nũkũũngamya mwĩao mweũ wa kũsukumĩĩa kũseũvw'a kwa koti wĩ mwanya wa kwĩthukĩĩsya na ũsili wĩna wĩthĩanu makoani meũkonĩa mũvango na kũthũkũmĩthw'a kwa silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa maũtw'ĩo maingĩ ala maendee kũkũsĩĩwa ma kũũngamya kũthũkũmĩthw'a kwa mĩvango ya maendeeo ma silikalĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mbunge ya Senate yasyokea syĩkalo syayo mwainĩ ũũ ũkĩte nĩtonya kwĩthĩwa na kĩvalũa kĩmyeteele kĩnene kĩenda kwĩnĩwa kwa mĩtũkĩ. kĩla nĩ kũseũvya mwĩao ĩmbya wa kwĩtĩkĩlya mũvĩa wa ũsili wa makoani wĩthĩwe na koti syĩ mwanya, yaani policy courts, sya kwĩthukĩĩsya makoani onthe meũkonya kũleana na maũthũkũmi, ũtongoi na mĩvango ya maendeeo ya silikalĩ. Seneta wa kaũntĩ ya Kiambu, Karungo wa Thang'wa, nĩwaweta koti ii syĩtetheesya kũete wĩthĩanu nthĩnĩ wa ũsili wa makoani ano, na ala President William Ruto kyumwanĩ kĩĩ ũwetie ndeyũmbanĩtye kũatĩĩa maũtw'ĩo mamo ethĩwa nĩ ma kũtũnga silikalĩ na ĩtina. Just like we have the commercial courts, just like we have the employment courts, any issue that emanates from the government that anybody wants to take it to court, it should not just go to any court. It should go to a policy court. Seneta ũũ ĩngĩ nĩwaweta mawendekethyo manene mwĩaonĩ ũũ ĩmbya meĩthĩwa makoani aa methukĩĩaw'a nthĩnĩ wa mĩthenya 30, no kana kũsiĩĩa kwĩkusya kwingĩ kwa makoani ano, na ĩtina kũla kũtumaa silikalĩ yĩsa ũmina kĩlungu kyayo ũtongoinĩ ĩtaaĩsa kũmũthũkũma mwene nthĩ. And that court will have to listen to that case within a certain timeline of about 30 days, because we have a mandate for 5 years, a mandate that the people gave us to bring development to them. Kũthũkũmĩthw'a kwa mũvango wa waki wa nyũmba kwĩsĩla kĩnandũ kya housing levy, vamwe na mũvango wa kũete ũiiti wĩna wĩananu na wĩthĩanu kwĩsĩla kĩnandũ ĩmbya kya Social Health Insurance Fund, kwa oyu nĩsyũngamĩtw'e nĩ koti wa ĩũlũ na silikalĩ yĩteta ii nĩ syĩndũ syaĩ manifestonĩ yoo na ila inaĩmĩwe kwĩsĩla mĩao ya mbunge. If a judge can give a date, say, "I'm going to listen to this case after 7 years," what will I tell my people when I go home when they elected me? So we have to say, anybody, because we are not telling people not to go to court, but if you go to court to challenge anything that emanates from parliament, anything that emanates from the national government, it must be taken to the policy court so that it can be expedited very fast. Ayumbe na maseneta ngalĩkonĩ ya silikalĩ o ũndũ ũmwe na president onthe nĩmakwatĩanĩte kũĩkĩĩthya mĩvango ya silikalĩ ĩyũngamw'a, maiweta yĩna kĩeleelo kya kũmanthĩa makili ma mũika myanya ivalũa, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ wa kĩla mwene nthĩ nĩ mũsũvĩĩku. I want you to ask yourself, if they stop this project that is ongoing right here, where will these people go? Did you listen to Mama Mboga here, who is selling food to these people, 1,000 people? Did you listen to the people who have been employed here who will have now money to take their kids to school? I feel very bad that we can decide, okay, let's have things normal and stop all this and go back to living a life where we are not looking at this agenda that is actually very progressive. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Amanyĩw'a 378 kuma kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti nĩmo matetheka na bursaries ila syanyaĩĩkw'a nĩ silikalĩ ya kaunti ĩno kwĩ ũmũnthĩ. Amanyĩw'a aya nĩ vamwe na 45 ma universities, 101 ma colleges na imanyĩsyo sya kĩũvundi sya kaunti, CTTIs, na 232 ma sukulu sya sekondalĩ. Ĩsoso yĩĩ yatongoew'a nĩ mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, na ĩngĩ nĩwe MCA wa Ũkĩa, Engineer Jackson Ndolo. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Masinde Muliro University, na ĩseso ĩĩ yĩendee mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ. Nĩngũtũngĩa Ngai mũvea kwa ũndũ wa ũkwata kyeki kya 10,000 kuma kwa county government. Noona yu fees syana syĩvungũa, nĩnatetheka mũno nũndũ yu fees wa semester ĩno yĩ ya kelĩ kana yomina second year nĩ ta yaĩw'a ũthela. Kana kaa nĩkethĩĩtwe ndieya na thĩna mwingĩ. Neenda na ĩvinda yũmũ ya kũkamanthĩa sukulu, na Ngai nĩwe mũseo, nũndũ wa kwĩmbwa we nĩwaendee na kũũngama nakwa ĩvindanĩ yĩĩ ya kũkasomethya. Nĩ amwe ma asyai ala syana syoo syaunĩka na bursary ii makĩelesya ũndũ syamolangĩla mũio wa kũĩva maelo ma fees na ũla wĩkũmbĩlĩte amwe ma asyai Makueni. Silikalĩ wa kaunti ya Makueni ũmũnthĩ ũkĩte ĩseso ya kũnengane bursary. Wodinĩ ya Ũkĩa, MCA wa kĩsio kĩĩ na ũla ĩngĩ nĩ mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ, Engineer Jackson Ndolo, akĩkĩĩthya ũnengani wa bursary Kĩlala maovisinĩ ma ward administrator. Mwaka ũũ, this financial year, tweetĩkĩlana ta ward, twasya nĩtũkũallocate 3 million purposely for supporting our needy kids. Na nĩtũnavĩtĩie bursary isu towards the end of the 2023, na Criteria ĩla tũnatũmĩie, ithyĩ nĩtũnaconsiderie syana ila total orphan katika kĩsio kĩĩ kitũ kya Ũkĩa, twamba kũiconsider nĩ kenda ikwate bursary, both from university, colleges, CTTIs na secondary schools. Na katika ĩ vetting, twasyoka ĩngĩ twaconsider syana ila syumĩte from a single parent, kana syĩona support kuma kwa mũsyai ũmwe. Twasyoka ĩngĩ twaconsider syana ila sitũ syumĩte mĩsyĩ ĩla asyai moo mena disability. Ndongoi ĩno ya ward ya Ũkĩa nĩyenda asyai meyumĩlye o na mwaka ũkĩte wa kĩsilikalĩ na kusũsya bursary, akĩweta kana nĩmeũsukumĩĩa mbesa ii syongeleelwe, na vala wenda maikethukĩĩsye nzeke sya ala meũleana na ũthũkũmi wa ngavana na silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni. Na nĩngwasya na nditũngĩa andũ maitũ mũvea. Ĩla tũnametie ma apply bursary, nĩmanookie. Na nĩngũmakũlya ĩngĩ, the next financial year yũkĩte kwambĩĩa, nyie nĩtha nĩ mũsitarĩ wa mbee nĩ kenda tũ allocate more money. Kwĩ o na andũ mekwasya kũu meũthi makũnĩte kelele, na ithyĩ tũtienda kelele, twĩenda wĩa kuma vala ve ngavana witũ. Ala meũkũna kelele matasya atĩ maikwona wĩa, ithyĩ nĩtwonete wĩa. Na ninyie nĩ mũsakũe nĩ kenda nĩsisye wĩa ũla ngavana witũ eũtũthũkũma. Etha ve issue, nĩnaĩle kwĩtha nĩsĩ kana ve kyaũ, ve issue. Project ila sitũ sya Ũkĩa syaĩlĩte kwĩkwa already nĩsiendee nesa. Wodi ya Ũkĩa yĩvanĩwe milioni 3 sya bursary, na ila syĩkũuna amanyĩw'a 378, 45 me ma university, 101 me ma college, na ĩndĩ 232 ma sukulu sya secondary. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩlekany'a na livoti yake Caleb Kyalo, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Mũsyĩ ũmwe ngalĩkonĩ sya Kĩsaũnĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmatetheesya nĩ kana kũkwata silingi vakuvĩ milioni 2 sya ũiiti wa ngoo kwĩ mwana woo na o ũla oyu wĩ nyũmbanĩ ya andũ ala avinyĩĩe kana ICU sivitalĩnĩ wa Coast General. Fatma Rajab nĩ mwĩĩtu wa ũkũũ wa myaka 26 na ũla wakwatĩkanie na mathĩna ma ngoo ene ena ũkũũ wa myaka 14, vala oyu ũnaĩlĩte kwĩkĩwa ũthĩnzi nĩ kana kũsenzew'a pipe ya kũtwaa nthakame ngoonĩ, vala ĩthe wake Rajab Ali Simenze waweta kana mayĩ na ũkwati wa kwĩana na maneteelile kũsanga ilovia ii nĩ kana kũtũnga mwana woo akwate ũiiti, ĩndĩ akwatwa nĩ kwĩw'a naĩ, ũndũ ũla ũnalasimĩthisye kũmũsembya sivitalĩnĩ wa Coast General. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, Rajab Ali Simenze, na ũla nĩ ĩthe wa Fatma Rajab, nĩwaelesya kana mwana wake akwatĩkanie na mathĩna ma ngoo ena myaka 14 vala watwaiwe India, ekĩwa ũthĩnzi na kwĩkĩwa pipe ya kũtwaa nthakame ngoonĩ, vala ũkũweta kana pipe ĩĩ yendaa ĩnyivĩte kwĩanana na ũndũ wĩanĩte, ũndũ ũla ũtumie akomw'a sivitalĩnĩ ũũ. Alikuwa na matatizo ya hiyo moyo akiwa form 2, tukampeleka India kwa hiyo matatizo. Ilikuwa kwa ni shida kidogo kwa sababu ya hali ya uchumi, lakini Mwenyezi Mungu akajalia, alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah na wasamaria wema, na Mwenyezi Mungu alikuwa amejalia, babangu amefariki, atuachia nyumba, tukauza, tukapata mapeni, ndio ambao tulimfanyia safari, akaenda India, akafanyiwa hiyo pipe. Yu nĩwakũlya andũ ma ngoo ya ũlau vamwe na silikalĩ meyumĩlye na kũmatethya kũsanga ilovia ila ikwendekana nĩ kana avikĩe kũkwata ũiiti, na ila nĩ mbee wa silingi milioni 1.8. Aweta kana ũtanu wake nĩ kwona mwana wake akwata ũiiti na kũsyokea ũthũkũmi wake ta tene. Kama ningekuwa na uwezo, tungemrudisha tena India, pale pale alipofanyiwa kwanza. Lakini uwezo sina. Kwa hivyo naomba wasamaria wema ambao watakuwa wanaweza kusaidia, tukipata mapeni mazuri, tumrudishe kule, akabadilishiwe, awekewe nyingine. Maanake ile alionayo sasa hii haimfai. Mpaka sasa hivi hali yake imekuwa ngumu. Mpaka jana, juzi alikuwa anatapika damu, anatoa damu. Sasa na mimi nikawa sina namna, ndio nikakimbilia Makadara hapo. Alhamdulillah, wamempokea, anaendelea vizuri mwanangu, lakini hajakuwa hali ile ya kibinadamu inastahili. Sasa twaomba msaada kwa serikali, kwa Waislamu wenzetu ambao si Waislamu. Twaomba msaada, tusaidiwe. Hakuna mwenye uweza. Kuna walio na uweza, mtu aweza kujitibu, kunini, kupata milioni 5, milioni 6. Lakini sisi hatuna uweza wa mamilioni. Uweza wetu ni mdogo. Mtu aweza kujitahidi ukapata 100,000. Lakini urongo kupata milioni haiwezekani. Sasa tunaomba ni msaada. Twasononeka, twalia, lakini hatuna namna. Hatuna namna. Fatuma Rajab, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 26, nĩ mũandĩki wa maũvoo, na ũla ũnathũkũmaa kĩsesenĩ kĩmwe na kĩla nĩ kya mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali, anaetiwe sivitalĩnĩ ũũ ĩso, ĩtina wake kwambĩĩa kũtavĩka nzakame, vala ũendee na kwĩkĩwa ũkunĩkĩli nthĩnĩ wa ICU, aendee na kwongelwa nzakame na nzeve. Ndakĩtalĩ Hassan Ali, na ũla ũngamĩte ICU, nũkũweta kana mũwau aendee nesa, ĩndĩ ve na vata wa ũthĩnzi ũũ kũkalaatwa nĩ kana ndakethĩwe e mbanganĩ. So when the patient was brought to our center, she was experiencing upper GI bleeding, meaning she was vomiting blood. She had dark stool, meaning she was bleeding from the lower GI surface and abdominal pain. So what we've done, we've stopped the warfarin, the drug which was causing these symptoms. We've started vitamin K to counter the effect of the warfarin, and she's still on the failure drugs. She's currently stable, much improved from the way she came. She came very sick. Her blood pressures were low, her oxygen saturations were very low. But with the interventions and the ICU admission, her symptoms have markedly improved. She's now conscious, she's alert, her blood pressure is fine, her breathing is okay. Meaning GCS is 15 over 15, she's very alert. So the only challenge remaining is that we have to get the valve replacement, and that valve replacement has to be done immediately. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, misa ya kũvoyea mwĩĩ wa Daniel Muthiani, ũla wĩsĩkĩe ta Sniper, nĩyatwaiwe ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Kinoru Stadium ĩtina wa kũawa nĩ andũ matanamba ũmanyĩka. Misa ĩla ĩngĩ ya mũthya ĩkatwaiwa Meru kĩwanzanĩ kya mũkitĩi wa Mau Mau, ũla wĩsĩkĩe ta Bai Mungi. Mboya ii syeetie vamwe andũ na anyanya ma mũsyĩ na vamwe na ndongoi kĩvathũkany'o. Umenipa jina. Sasa tuendelee na maombi na tumekumbuka. So, ni vizuri. Kwa maandiko. We are crying today and we are making this passionate appeal. Fast track and get everybody that was behind the death of that young person. But we, as a people of this county, we are crying because of how that young man met his death. Na nĩkĩo tũtumi tũkuga atĩrĩ, Mheshimiwa Rindikiri, and everybody that is hearing my voice, please hear the feelings of the Meru people. Please hear the emotions that we carry, and let the government of Kenya help us as quick as possible to bring this matter to rest. Nataka kushukuru DCI na pia ODPP kwa ile kazi ambayo wanafanya. Na pia CS wetu Kindiki nataka kumshukuru kwa hiyo kazi ambayo wanafanya. Sio sisi tulisema ya kwamba ni mtoto wa gavana alihusika kwa kifo ya Sniper. Sio sisi tulisema ya kwamba ni Gachege alihusika. Lakini DCI wamefanya uchunguzi na wamepata wale wamehusika. Tuko pamoja. So, na tunataka kushukuru serikali kwa hayo. Na tunasema asante. Lakini tunaomba na tuko na imani waweze kukamilisha na mwenye hicho kitendo ambayo ndiye actor aweze kupatikana. Koti ya mwananchi wa Meru inajua muuaji ni nani. Na tunataka serikali ya Kenya Kwanza itushikie muuaji, tusafishe Meru County. Tuko na viongozi wengi, tuko na viongozi wengine. Afadhali kaunti yetu ikae bila kiongozi, tuondoe wauaji, kwa sababu hatuwezi kaa tukienda round, round, round bila kusema maneno. Najua nilikuwa kwa hiyo list yao, nilikuwa number 1, Sniper alikuwa number 2. Lakini kwa jina la Mwenyezi Mungu, hatutakufa mpaka tutimize ndoto zetu. Tũisonga na mbee, ĩtu ya kyeva nĩyĩvũĩlile ũtũi wa Gwakwigwi, Juja, kauntinĩ ya Kiambu, ĩtina wa mbiti kũvithũkĩa na kũwaa kamwana ka ũkũũ wa myaka 10. Dennis Teya, ũla nĩ mũmanyĩw'a wa kĩlasi kya kana sukulunĩ wa mũsingi wa Thiririka, anaĩ na anyanyae menũkĩte mbee wa kĩko kĩĩ kwĩthĩwa Wakatatũ mũvĩtu masaanĩ ma kũituka. Kĩko kĩĩ kĩthĩiwe o kavindanĩ kala maovisaa ma mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, mendeesye kũsyĩmana na mbiti isu wodinĩ ya Wĩteithye Kalimoni ĩtina wa kũkũsĩwa mũkululya wa syĩko sya ene nthĩ kũvithũkĩwa. Na tuna huzuni vile Dennis Keya alishikwa na fisi mwendo wa saa 1:30, na hiyo fisi ikamfuta kama mita 300, na mahali ilimwingisha, ikamwingisha kwa madhanji. Na sasa huzuni ile tuko nayo ni ya kwamba mtoto, fisi hizo zikiendelea kumaliza watoto kama hao, tutapotelea maisha ya usoni hatuna. Kwa hivyo tungeomba serikali itusaidie kutuletea mitego mahali hapa, ili hata zile hajulikani mahali ziko, siweze kunaswa na kumalizika mahali hapa, kwa sababu hapa hata hatuna na depot ya matakataka. Sasa, ndiposa inazunguka tu. Toka wakati ule operation ya fisi ilianza hapa, watu wa KWS wameweza kurelocate fisi zaidi ya 20. Na vile unavyojua, hawa fisi wako kila mahali hapa, na mnajua Juja is one of the largest sub-counties in this Kiambu County, na tena iko vast sana, na hii ni area ya maquarries. Kama vile mheshimiwa aliposema, maquarry hapa ni mengi. Juja yote is dominated by quarries. So there are these abandoned quarries ambazo hazitumiki. Hizo fisi ndio zinakuwa na mashimo huko ambayo ni manyumba zao za kuishi. Sisi kama wakaaji wa Juja hatutakubali tena kuendelea na mambo ya maombolezo kwa mambo ya vifo ambazo ni vifo za fisi kuua watu wetu. Leo tuko na mazishi ambayo inaendelea pande za Juja Farm, na tunauliza KWS waweze kuongezea askari wawe wengi, ndio tuweze kuondolewa haya mafisi ambayo yanatusumbua katika Juja constituency. Sisi kama county government ya Kiambu tutashirikiana na familia kuhakikisha ya kwamba tumepea huyo mtoto send off ambayo ni mzuri. Kwa hivyo sisi tutasimamia mambo ya postmortem, tutasimamia mambo ya mortuary, na bado tutawapea ile familia pesa ili tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kuwareducia huzuni wa kumpea mtoto wao mazishi ambayo inastahili. Tumekuwa na baraza jana na tukaweza kuwaeleza watu wa Juja ya kwamba ikifika nyakati za asubuhi na jioni, wakati watoto wanaenda shule na kurudi, wale wazazi wakiweza kuungana kwa vikundi, waweze kuwasindikiza wale watoto kwenda shule. Nao pia askari wetu wakiongeza na askari wengine watakuwa wakipiga doria katika sehemu tofauti tofauti ambazo tumeweza ku identify na kujua ya kwamba hao fisi wako. So tutahakikisha kwamba usalama wa wananchi imekuwa maintained. Kavindanĩ kaa, amwe ma ene nthĩ maendeeye na kũlalamĩka kumana na koti wa nyũmba sya ndĩvi nini. Athũkũmi ma Jua Kali nĩmakũlya koti ndũkongamye kũĩvĩa koti ũsu, mayasya mo nĩmatethekete na waki wa nyũmba ii kumana namo kwĩthĩwa nĩmo meũthũkũma nthĩnĩ wa waki wa nyũmba ii na kũkwata ilovia ila itumĩte mathayũ moo mavuũka. Maineena Kibera, Soweto, ekali ma kĩsio kĩĩ nĩmawetie kana waki ũũ wa nyũmba nũũtethya ene nthĩ aingĩ kũvikĩĩa o na kwĩthĩwa na nyũmba syoo ene. Tumejiungana pamoja. Na hii mambo ya imeenda kotini ndio inatusumbua akili sana. Hawa watu tutawapeleka wapi kama koti inaweza simamisha hiyo housing levy? Kama kiongozi wa hawa wamenituma niulize swali moja. Hao wameanza kukula mzuri, wataenda wapi? Watoto wao wanaenda shule, wataenda wapi kama hiyo mswada inaweza angushwa? So sisi ni kulilia koti tu ituhurumie na hizi family. Mnaona mafundi wako hapa, nimewaita na family zao ndio waone vile wanakaa. I think you can see these are families of these fundi. Si muinue mkono muonekane. Kila mtu ako na bibi yake hapa. Wanakujanga hapa siku ya kuchukua mshahara, wanaenda nyumbani wakiwa happy. So now, hii tuko na wasiwasi sana. Kama koti inaweza angusha hii msaada, sijui watu wataenda wapi. Sijui watarudi ile mashinda walikuwa na, we don't know. So mimi ni maombi yangu kama kiongozi wao ya kwamba koti itatusikia kilio yetu na iachane na hii maneno vile president amepanga. Because ni Kenya mzima yote. Si ati hapa ni Nairobi peke yake. Ni Kenya mzima, kila watu wote wako sawa Kenya mzima. Umeambiwa unakatwa 1.5%. Na yeye mwenye amekuajiri anakuongezea 1.5%. Ukiangalia na upande mwingine, that's a salary increment of 1.5%. Na kama venye serikali imeahidi, after 7 years, hizo pesa utapata ni zako. Kwa hivyo, it's one of the biggest opportunity. It's like a saving you are doing of 1.5% plus 1.5% of 3% that you are saving. Tumepewa jukumu ya kukuja kusaidia wale watu wako hapa Kibera waweze kufanya venye tulifanya pale Park Road, na kwa ukweli Jua Kali ni opportunity hatupatangi. Saa hii imepatikana. Ile kitu ningeomba rais ni akufe na sisi. Vile tulikufa na yeye kwa kura, akufe na sisi saa hii hapa. Hii judiciary tafadhali, tunawaambia tafadhali. Kama mnataka tutoke nje sisi wote tufanye maandamano ile kubwa sana, na watu wa Jua Kali ni sisi tuko wengi sana, tutatoka tu, sababu hii ni opportunity tumepata, na hatuwezi wachilia tu iende namna hiyo. MCA wa wodi ya Kĩthimanĩ, Paul Mwanzia Muli, nũleanile na kũvyaĩa itheka maũvoo ala maendee na ũthiũũka mĩtandaonĩ mawetete kana mĩatĩanĩo ĩla ũnatwaĩĩsye kyumwanĩ kĩthelu ĩnaĩ na mĩatĩanĩo ya ũleana na ũthũkũmi na ũtongoi wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mũwandu Wavinya Ndeti. Mwanzia aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaumbũla kana we aendeea na ũthũkũma e mũamba na ngavana Wavinya, na ala menda ivĩla no nginya momĩĩsye nginya ũsakũaninĩ ũkĩte. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Paul Mwanzia Muli, ninyie MCA wa Kĩthimanĩ Ward, ũla ũsakũĩtwe na andũ ma Kĩthimanĩ mamũwakilishe. Nĩenda kwasya wathanthatũ mũthelu, tũnaĩ na maandamano ma mũuo kuma Kĩmangũ kũthi kwa DC, nũndũ DC nĩwe chairman wa security Yatta. Issue yitũ ĩla ĩnaĩ nene mũno nĩ insecurity ĩla yĩthĩĩtwe yĩ nthũku nthĩnĩ wa Kĩthimanĩ Ward na neighboring ward ta Matuu na Ndalani na kũla kũngĩ. Nĩenda kwasya maandamano maitũ manaĩ ma mũuo na manaĩ maandamano maseo, na main agenda ĩnaĩ tũtũngĩwe police post ĩla yaumiw'e Kĩmangũ, na ĩsyoke ĩtũngwe ĩla ĩngĩ yaumiw'e Kalũkũnĩ, na ĩla yaumiw'e Maijũnĩ. Na nĩseng'ie mũno ũmũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ndiona syĩndũ syĩkiwe katika social media kũitw'ĩka ĩnavũaa ngavana wakwa, ngavana Wavinya wa Ndeti, ũla ũthũkũmĩte Machakos County na ngoo ĩmwe, na kĩndũ kyu neew'a kyanzinda mũno vyũ. Kĩthimanĩ ward yĩ yoka twakĩte malelũ maingĩ mũno vyũ, na tũkenza masilanga, na tũkakany'a mataa, na syĩndũ ingĩ mbingĩ mũno ona itatalĩka Kĩthimanĩ ward ila twĩkĩte. Kwoou nenda kwasya asu menda ũmbaany'a na ngavana wakwa ũla tũthũkũmaa tũkwatene watashindwa. Na ndienda kwongeleela, nenda kwasya kana ngavana Wavinya aĩka ũkwatangwa na mbundoza aĩka ũkwatangwa, Paul Mwanzia Muli aĩka ũkwatangwa. Nĩkĩ? Nũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Ithyĩ tũi na thĩna na tũthũkũmĩte ta team na tũendee ũthũkũma ĩmwe na nĩendee na ũsupport ngavana Wavinya wa Ndeti. Ĩtina wa maandamano asu twaĩ namo ma mũuo, nĩtwakomanie ĩyoo twĩ na security team ĩla ĩtongoew'e nĩ Madam DC, na Madam DC anasũngĩie nesa mũno vyũ, na tũi na issue na security ya Yatta na ya Matuu na kĩla vandũ vala vangĩ tũĩ. Kwoou Madam DC nũthũkũmĩte wĩa wake, na OCPD nũthũkũmĩte wĩa wake, nũndũ tũnakwatĩanĩie ona ũnĩ nĩtwĩtha na barasa vau vethĩĩtwe ve insecurity Kĩmangũ. Novũa ngavana nenda ũmatavya mombĩĩsye, nũndũ mũndũ ũla ĩ kĩvĩlanĩ nĩ Wavinya Ndeti, ona Akamba matasya ĩla ĩkundĩkĩte yambaa eteelwe ĩkamina vata wayo, nĩ kana ĩla ĩngĩ ĩkatũlĩĩla. Kwoou ũla wĩ kĩvĩlanĩ nĩ Wavinya Ndeti anengwe ĩvinda yake ya ũthũkũma, nĩ kana andũ make matetheke. Na ũw'o wa w'o, meteela 2027 na 2032 maikenda na mwana. Na mũthya, nguthu ya ayumbe kuma kauntinĩ ya Tui na Somalia nĩmakũlya President William Ruto etye mbũmbano sya asumbĩ kwĩsĩla ngwatanĩo ya AU na ĩla ya IGAD, no kana kũsiĩĩa ũtonyekanu wa kaũ ũyumbũka katĩkatĩ wa nthĩ mũtũi ya Ethiopia na Somalia. Nĩmaweta wĩw'ano wa Ethiopia wa kũtũmĩa port kĩsionĩ kya Somaliland ĩtakonetye nthĩ ya Somalia wĩete ithokoo na mamilioni ma ene nthĩ vaa Kenya nĩmeũvikĩwa nĩ muutĩa wa kaũ ũũ na ona kũtuma mĩvaka ya Kenya na atũi mayo kũvulũkwa. Acknowledging the ethnic and cultural ties between the people of the Northeastern Province, Kenya, and Somalia, and Ethiopia also, as well as the good relations between the brotherly countries of Kenya, Somalia, and Ethiopia, and forestalling the possibility of historical spillover of chaos, conflict, and insecurity to our region, and in the spirit of good neighborliness, acknowledge in the spirit of good neighborliness, from the outset, we unequivocally state that the Ethiopian government's action to enter into an agreement with a region in a country, with a region of a sovereign state, and effectively establish direct international relations with that region is in breach of the territorial integrity and abuse of the political independence of the state of Somalia. And when this happens to Somalia, it will happen to Kenya, it will happen to Sudan, it will happen to all the countries in the region. Tomorrow, somebody will come and say that the 10-mile strip of Kenya is not part of Kenya, Pwani si Kenya. And another rogue, what do you call, leader in any other country in the world, out of mischief, can say, "I've recognized that country." We have a problem there. We have a problem also. We will have a problem with our, what do you call, border with Uganda. We might have a problem with our border with Sudan. Many Kenyans might be wondering right now, why are we coming out into the open to get involved in a matter that's between two different countries? That is a domino effect. We are protecting our own interest. We are protecting our sovereignty. We are protecting our integrity, territorial integrity as state in this country. We have had the Luhya nation, the Somali nation, the Kikuyu nation, the Kalenjin nation. What is holding us together is that sovereignty and identification as citizens of sovereign state called Kenya. And this is the reality. That's why we have one flag. That's why we have one currency. That's why we have one president. That's why we have one parliament, one coat of arms. Are you seeing what I'm saying? And these are embodiments of every sovereign nation state. Where we come from, we have suffered the effects of instability in the neighboring countries. Al-Shabaab. Eh? It's already in our region. So we do not want to be the punching bag of irresponsible leadership in the region. We are telling them, behave, behave and conform to the international law. That is our message. Saa 4 syatilikana ndatĩka 15, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea wĩ mwanya ĩndĩ kwa director wa ũmũnthĩ, Winnie Kanini. Ndekũlwa nĩ ĩndĩ ngalĩkonĩ ya play out twĩ na mũndũ Joseph Kĩtheka Wenda mwene mavĩvye. Ngalĩkonĩ ya kamera twĩ na Sam Mbenge, na ĩndĩ ngalĩkonĩ ya graphics twĩ na mũndũ Elizabeth Kanyiva. Ndekũlwa ĩndĩ nĩ nguthu ya andĩki ma maũvoo onthe ana mombana na kũĩkĩĩthya kana vilingi wa maũvoo nĩwooka kwa nzĩa ya wĩthĩanu. Mũsyaĩĩsya mwendwa, o naku ndiũlwa nĩ kũtũngĩa mũvea nĩ kwosa saa syaku kwĩkala nthĩ na kwĩthukĩĩsya vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwe tweethĩwa nake nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ũtukũ wa kwaĩla.